Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Бадзырдтӕ бафыст ӕрцыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы ӕхсӕн. Республикӕйы къухдариуӕгад азылд инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объекттыл. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты райдианы тыххӕй Цхинвалы уагъд ӕрцыд акци «Свеча памяти». Абон изӕры сӕ ӕввахс стыр тӕрккъӕвдайы фӕстиуӕгӕн Дзауы районы Хуыцъейы хъӕуы Транскамы фӕндагыл рацыд цалдӕр цъыфзӕйы. Фӕндагон службӕтӕ ӕвӕстиатӕй рывнӕлдтой сӕ асыгъдӕг кӕнынмӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ кусджытӕн бантыст фӕндаджы иу хай асыгъдӕг кӕнын. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы генералон директор Лалыты Мурат банысан кодта, зӕгъгӕ, тӕрккъӕвда ахаста ӕрдӕг сахаты бӕрц, фӕлӕ йӕ ракӕнгӕ зиан бирӕ нӕ уыд. Ссыди тыхджын къӕвда. Мӕ тыхкъӕвдайы фӕстиуӕгӕн мӕнӕ ссыди ласта бирӕ зӕй донимӕ, фӕндаг сӕхгӕдта. Хорз уыди мӕ уыцы къӕвда, бирӕ ныхаста тӕркъӕвда дӕр, йӕ фӕстиуджытӕ ноджыдӕр уыдаиккой ӕвзӕрдӕр. Фӕлӕ мӕнӕ кӕсгӕ мах дӕр уыдыстӕм сӕттӕ, виппайды ӕрбакодтам мӕнӕ погрузчик, мӕнӕ калам, ӕртӕккӕ иннӕ погрузчик дӕр басӕвдженис, ӕрбасӕвы грейдер. Бирӕ машинӕтӕ кӕй ӕрӕмбырд ис, уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ бакодтам ӕй, машинӕтӕ ачызтам. Мӕ то дарддӕр байдаджыстӕм сыгъдӕг кӕны фӕндаг. Президент Бибылты Анатолий йӕхимӕ райста Донецкы Адӕмон Республикӕйы делегацийы. Йе сконды сты ацы ӕфсымӕрон республикӕйы ахуырад ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадты къухдариуӕггӕнджытӕ. Фембӕлды тыххӕй у Тедеты Розӕйы репортаж. Ӕмгуысткӕнынады фӕдыл ӕхсӕнпаддзахадон бадзырд ӕххӕст кӕныны фӕлгӕтты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕты ведомствоты хсӕн фыст цӕуынц бадзырдтӕ. Донецкы ахуырад ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадты минӕвӕрттимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы Бибылты Анатолий банысан кодта, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у ӕппӕт къабӕзты дӕр нӕ бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнын. У нас продолжают наращиваться те соглашения, которые уже мы намечали с соответствующими профильными министерствами, ведомствами. Это дает уверенность в том, что мы будем еще дальше наращивать наше взаимодействие с Донецкой Народной Республикой. У нас очень много проектов. У нас по линии Министерства обороны в этом году мы планируем пригласить детей из Донецкой Народной Республики. Да? Бибылты Анатолий стыр аргъ скодта ахуырады ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабӕзты цы бадзырд бафыст хъуамӕ ӕрцӕуа, уымӕн. Это все необходимо, опять-таки, для того, чтобы мы развивались без обмена опыта, без поездок друг к другу, без налаживания контактов, конечно, ни одно общество развиваться не может. Очень надеемся, что специалисты Донецкой Народной Республики будут приезжать к нам. Очень надеемся, что наши специалисты будут ездить в Донецкую Народную Республику. Это и в сфере образования, это и в сфере здравоохранения. И в этих поездках, обоюдных поездках мы для себя очень многое почерпнем нужного, необходимого для наших народов, для наших республик. Донецкы Адӕмон Республикӕйы ахуырады министр Евгений Горохов ӕрдзырдта сӕ министрады сӕйраг нысан хорз кадртӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ сын сӕ ахуыргӕнӕндӕтты дипломтӕ банымайыны хъуыддагыл. Удивительно то, что мы сохранили полностью высшее образование. Это мы очень гордимся этим. Но пострадало среднее образование и среднеспециальное образование. И мы пошли по пути заключения договоров непосредственно с министрами профильными по промышленности, по сельскому хозяйству. Сейчас очень большая работа ведется с тем, чтобы признавали наши дипломы не только образовательные, вот, среднего образования, высшего образования, но и ученых степеней. Вот мы ездили, были в Государственной Думе, были Сейчас там разделение министерств произошло, но мы и в Академии наук встречались. Это мы на все эти связи хотели бы наладить. Донецкы адӕмон республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр та банысан кодта, медицинӕйы къабазы сӕ ӕнтыстытӕ ӕмӕ нӕ абитуриентты ахуырмӕ фӕхуыдта Донецкы уӕлдӕр медицинон ахуыргӕнӕндӕттӕм. И у нас благодаря большой работе, которую проводит руководство медицинского университета, уровень мы не потеряли. Сейчас наращиваем кадровый потенциал преподавательский, поэтому мы с удовольствием примем и ждем на учебу ваших молодых людей, потому что уровень будет достойный. Медуниверситет сейчас подал документы на аккредитацию Российской Федерации. Я уверен и убежден, что мы ее пройдем и сможем сразу выдавать дипломы не только образца Донецкой Народной Республики, но и Российской Федерации, которые не нужно будет подтверждать. Донецкы фадат ис хорз уӕлдӕр ахуырад райсынӕн, афтӕ нымайы нӕ президент дӕр. Ӕмӕ банысан кодта, нӕ фӕсивӕдӕй бирӕты кӕй бафӕнддзӕнис Донецкы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты сахуыр кӕнын. Я думаю, что наши ребята поймут, что в Донецкой Народной Республике действительно можно получить то образование, качественное образование, которое и родители хотят, чтобы получили дети, и в принципе сами студенты этого хотят, чтобы они получили серьезное образование. Я знаю, что эти возможности есть в Донецкой Народной Республике. И, конечно, мы будем делать все для того, чтобы наши ребята поступили в ваши прекрасные учебные, высшие учебные заведения. Фембӕлды кӕрон уазджытӕ ӕмӕ фысымтӕ кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Бибылты Анатоли уазджытӕн балӕвар кодта монетӕтӕ Хуссар Ирыстоны дзуӕртты нывтимӕ ӕмӕ чингуытӕ, кӕцытӕ дзурӕг сты зындгонд Нарты ӕмӕ нӕ рагфыдӕлтӕ аланты тыххӕй. Делегацийы уӕнгтӕ ма бузныджы ныхӕстӕ загътой, Хуссар Ирыстон сын сӕ хӕдбардзинад кӕй банымадта, уый тыххӕй. Тедеты Роза, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Паддзахады сӕргълӕууӕг хицауады сӕрдар ӕмӕ горӕты администрацийы къухдариуӕггӕнӕгимӕ азылдысты инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объектыл. Фыццаг рады хъусдард здӕхт ӕрцыд арӕзтады гъӕдмӕ. Лӕвӕрд ӕрцыдысты фиппаинӕгтӕ ӕмӕ хӕслӕвӕрдтӕ. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли, хицауады сӕрдар Пухаты Эрик, горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан ӕмӕ арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард бабӕрӕг кодтой цалдӕр арӕзтцӕуӕг объекты куыстытӕ, куыд ӕххӕст цӕуынц, уый. Фыццаг уал уыдон бацыдысты ӕмӕ федтой Царзы микрорайоны арӕзтцӕуӕг бирӕфатерон хӕдзӕртты арӕзтад. Ам фыццаг арӕзтцӕуӕг хӕдзары куыстытӕ сты сӕ тӕмӕныл, амайынц ын йӕ систӕ, дыккагӕн та цӕттӕ кӕнынц йӕ бындур. Азылды рӕстӕджы экологион, технологион ӕмӕ арӕзтадмӕ цӕстдарды комитеты сӕрдар Къуылыхты Таймураз загъта йӕ хъуыды арӕзтадон ӕрмӕджыты гъӕды тыххӕй. И по качеству материала, и по исполнению. По качеству какие? В общем, кирпич на базе пока не предоставили сертификат. Даже если сертификат будет, нам нужно, чтобы просто визуально нам Подождите, визуально. У нас есть целая лаборатория. Мы туда вложили деньги. Возьмите, отвезите, отправьте на лабораторию. Делаем, да. И пусть они на сертификат на качество. Уый фӕстӕ Бибылты Анатоли бахатыд арӕзтадон организаци СТМ Юг-ы генералон подрядчик Коцты Олег ӕмӕ Къуылыхты Таймуразмӕ, цӕмӕй рӕстӕгыл аскъуыддзаг кӕной быцӕуаг фарстытӕ. Я говорю, вы не общаетесь друг с другом, и вы мне докладываете одно, сейчас доклад идет другой. Я, с одной стороны, их хвалю, сейчас я должен, по его словам, их этот сам ругать получается. Вы уже определитесь между собой, пообщайтесь. Республикӕйы президент Гуызыттаты Эдуардӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ӕвӕстиатӕй ӕрӕвналой Гуыбиаты ӕфсымӕрты уынгыл 45-ӕм, 47-ӕм ӕмӕ 49-ӕм хӕдзӕртты кӕртыты хӕрзарӕзтадмӕ. Дорэкспострой ацы куыстмӕ хъуамӕ ӕрӕвнала дыууӕ къуырийы ӕмгъуыдмӕ. Сӕйрагдӕр у мӕнӕ лашы двор фӕвӕм, лашы двор нӕ, фӕлӕ лашы двортӕ. 10 июля здесь уже начнут работать. Уый фӕстӕ къамисы уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой Хъайтарты уынджы кӕрон арӕзтцӕуӕг бирӕфатерон цӕрӕн хӕдзар. Ам арӕзтадон куыстытӕн фиппаинӕгтӕ нӕ уыд. Подрядчикы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты афоныл. Объекты эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Дорэкспострой хӕдзары раз кӕрт, хӕрзарӕзтад куы скӕна, уый фӕстӕ. Президент бахатыд горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Аланмӕ, цӕмӕй бацӕттӕ кӕна цӕрӕнуӕттыл иууыл тынгдӕр чи тыхсы, уыдоны номхыгъд ӕмӕ сӕ раст байуарой. Вы когда планируете закончить уже? Ну, у нас по плану все в августе. Август. 31 августа. Не, в конце. Конец августа, да. Август включительно. Ну, тогда получается где-то в июле и фактически начало августа уже должны быть определены вот те люди, которых определит комиссия, да? Почти, да. Почти. Ну, работу надо проводить ежедневно, вообще ни минуты у нас нет. Проводим каждую неделю, комиссия собирается, каждый четверг. И там определяют, кто что проработал, там обсуждают дальнейшие. Алан Григорьевич, тут самое главное, что люди все надеются на справедливость распределения квартир. Вот наша с вами первейшая задача, чтобы люди почувствовали, что есть справедливость, и квартиры будут распределены справедливо. Инспекцион азылды рӕстӕджы Бибылты Анатоли федта Нарты ӕмӕ Суворовы уынгтыл инженерон хызӕгтӕ, куыд арӕзт цӕуынц, уый, ӕмӕ уынгты хӕрзарӕзтад та бахӕс кодта Дорэкспостройӕн. Азылды хайадисджытӕ бацыдысты ӕмӕ федтой Цхинвалы цӕгат хай арӕзтцӕуӕг медикон-социалон центр дӕр. Арӕзтад бабӕрӕг кӕнгӕйӕ паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, разы нӕу, куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг подрядон организацийы куыстытӕй бирӕ фарстытӕ сӕм ис куысты гъӕды ӕмӕ темпыты фӕдыл. Все, что надо делать сегодня, его надо, это надо делать сегодня. Похоже, Фесов, мы уже этот объект перенесли. Вот сейчас у нас ну, еще сейчас вот обозначенный срок, я думаю, что мы справимся. Азылды фӕуды Бибылты Анатоли бабӕрӕг кодта Дзауы поселочы президентон резиденци дӕр. Бӕстыхай капиталонӕй цалцӕг кӕнынмӕ ӕрывнӕлдтой ацӕугӕ азы фӕззӕджы. Графикмӕ гӕсгӕ объект эксплуатацимӕ хъуамӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа ацы аз фыццӕгӕм августмӕ. Ныртӕккӕ ам сӕрдӕн куыстытӕ ӕххӕст кӕны арӕзтадон фирмӕ Профи. Бибылты Анатоли райгондӕй нӕ баззад арӕзтадон куыстытӕй ӕмӕ загъта йӕ фиппаинӕгтӕ. Уже недели, 2-3 недели. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ӕппӕт объекттӕ дӕр арӕзт кӕй цӕуынц инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Гобозты Агуындӕ, Коцты Аида, Бететы Алим, информацион рауагъд. Абон. Хуссар Ирыстоны хицауад ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы министрты советы хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд ӕмгуысткӕнынады фӕдыл. Фембӕлды райдианы уазджытӕн ӕгас цу загъта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фӕдыздӕхӕны бадзырдыл сӕ къухтӕ бафыстой нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ социалон райрӕзты министр Тъочиты Георгий ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Александр Оприщенко. Дыууӕ республикӕты ахуырады министрадты хсӕн бадзырдыл та сӕ къухтӕ бафыстой Гасситы Натали ӕмӕ Евгений Горохов. Таким подписанием, конечно, мы сказали «да» друг другу и начинаем работать очень-очень по-доброму и усиленно. Спасибо вам за то, что вы готовы к сотрудничеству. Спасибо вам Спасибо большое. вам. Я думаю, что действительно наша работа совместная будет плодотворной. Это расширение возможностей не только в сфере среднего образования, среднего общего, среднего специального, но и высшего образования. А тем более то, что мы прописали с вами на ученой степени, ученые звания, это позволяет нам расширить наши возможности в сфере науки. Что, конечно, очень актуально для обеих республик. Спасибо. Фӕстаг рӕстӕджы не хсӕнады активонӕй дзырд цӕуы алы хӕдзары дӕр доны хардзы нымайӕнтӕ сӕвӕрыны фӕдыл. Ацы информаци апырх горӕты ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕрджытӕм сывзӕрын кодта бирӕ фарстытӕ. Уавӕр рафӕлгъауыны фӕдыл нӕ исӕн къорд бахатыд паддзахадон унитарон куыстуат Водоканалмӕ. Принудительном порядке навӕрджысты счетчиктӕ, юджин добровольный порядокыл. Ма кӕйдӕриккаг фӕнды уыцы хъуыддагыл уый хъуамӕ ныффысса Гурводоканалмӕ заявление. Ма йын сӕвӕрджыстӕм ӕндӕр принудительный идыджын ӕвӕджини счетчиктӕ вӕрд сӕвджин. Ма курӕг дӕн доны хабар мӕм цъус проблема вӕййы байдау сӕрды, уый тыххӕй ма дӕм сӕ сӕгъӕрӕдӕттӕм уозын байдон, уозын байдон гранттӕ гомӕй ма курӕг стӕм, сӕмӕй йӕ гыццыл скӕсой уыцы хабармӕ. Мӕнӕ фенчон дӕр махӕн дӕр. Республикӕйы нотариат йӕ куысты рӕстӕджы цы проблемӕтыл ӕмбӕлы, уыдон фӕдыл дзырд цыд юстицийы министрады ӕмбырды. Алы дуаз юстицийы министрад сбӕрӕг кӕны нотариусты профессионалон архайд. Уыдон фӕдыл у Гӕззаты Еленӕйы репортаж. Юстицийы министрад у ахӕм бирӕпрофилон ведомство, кӕцы йӕ хъус дары тӕрхондонон приставты ӕмӕ паддзахадон регистрацион службӕты ӕфхӕрды хӕст кӕныны ӕмӕ ӕмбӕстагон уавӕры фӕдыл акттӕ ныффыссыны управлениты куыстмӕ. Афтӕ ма министрады хъусдарды бын сты нотариалон конторӕтӕ ӕмӕ адвокаты куыст чи кӕны, уыдон дӕр. Йӕ раныхасы министр Лалыты Залинӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы нотариаты куыст хъуамӕ здӕхт цӕуа цӕрджыты законон интерестӕ бартӕ хъахъхъӕнынмӕ. Ӕрӕджы бӕрӕг цыдис уыдон куыст ӕмӕ сын иумиагӕй ӕрцыдис хорз аргъ. Замечания есть у нас, мы составили акты, акты направлены вам, вы, наверное, знакомы с актами проверок. Есть замечания и у жителей республики. Ӕмбырды ӕрдзырдтой нотариустӕ сӕ архайды иууыл арӕхдӕр цахӕм рӕдыдтытӕ ӕруадзынц, уыдон фӕдыл. Уыдонӕн сӕ фылдӕр вӕййы реестрмӕ паспортон бӕлвырдгӕнӕнтӕ бахӕссын ӕмӕ нумерацийы ныффыссыны цаутӕ. Юстицийы министрады нотариусты куысты тыххӕй бацӕттӕ кодтой ног уагӕвӕрд, цыран лӕмбынӕг фыст ӕрцӕудзӕн нотариусты дарддӕры архайд. Ацы нормативон акттимӕ нотариусты базонгӕ кӕныны фӕстӕ уый ист ӕрцӕудзӕн министрады коллегийы. Банысан ма рцыд, не мбӕстӕгтӕм приватизацийы тыххӕй фарстытӕ кӕй фӕзыны, уый дӕр. Вӕййы афтӕ ӕмӕ тӕрхондоны приставтӕн хаттӕй-хатт фӕзын вӕййы хӕсджынты ссарын. Уӕд сӕ бахъӕуы ӕмбӕстагон уавӕрты фӕдыл акттӕ фыссын управлени кӕнӕ та нотариалон конторӕтӕм бахатын. Цӕмӕй ацы фарст скъуыддзаг ӕрцӕуа, уый тыххӕй хъӕуы куыст смодернизаци кӕнын. Электронон системӕмӕ бахизын та йӕ бон уыдзӕн ӕрмӕстдӕр цалдӕр адӕймагӕн. Уый фӕстӕ ӕмбырд адарддӕр комитеттӕ ӕмӕ ведомствоты минӕвӕрттимӕ. Ам дӕр дзырд цыд тӕрхондонон приставты куыстимӕ баст фарстыты фӕдыл. За 5 месяцев служба судебных приставов 1867 исполнительных производств возбуждена, то большая половина, вот 997 производств, это административные штрафы, вот, составленные на основании протоколов ГИБДД. Тӕрхондонон приставты куысты цы проблемӕтӕ ис, уыдонмӕ байхъусгӕ паддзахадон автоинспекцийы управленийы сӕргълӕууӕг Джиоты Алан раразмӕ кодта йӕ хъуыды фӕндаджы змӕлды ӕдасдзинады проблемӕты фӕдыл къамис снысан кӕныны тыххӕй. Не отбираем у него права, мы просто выписываем ему, что протокол, что он действительно должен нарушил 100 рублей, 150 рублей, там, я права фӕстӕмӕ шофер спотима, одым то фӕстӕмӕ кӕдӕм шыдис уырдӕм. Мы, естественно, мы должны этот 100-рублевый протокол кӕшырдис уый ссарамӕ. Проблема сӕвзӕры иуӕй шофыртимӕ, кӕцытӕ фехалынц фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд ӕмӕ уый фӕстӕ ацӕуынц республикӕйӕн ӕддӕмӕ. Афтӕмӕй уыдон бӕрндзинадмӕ ӕркӕнын кӕнӕ сӕ фӕивар кӕнын фӕзын вӕййы куыд инспектортӕн, афтӕ приставтӕн дӕр. Уымӕ гӕсгӕ бахастӕуыд ахӕм хъуыды, цӕмӕй ацы хъуыддаджы хайад иса арӕнгӕрон управлени дӕр. Стӕй саразын хъӕуы ахӕм электронон базӕ, кӕцымӕ бахастӕуыдзысты законхалджытӕ. Ахӕм иумиаг электронон системӕ саразыны фӕстӕ бӕрӕг фенцондӕр уыдзӕн куыд тӕрхондонон приставты, афтӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджыты куыст дӕр. Прежде нӕм бирӕ вӕййы. Мӕ банызта, нарушение сарӕзта, сбадти машина машина фӕндагыл. Даже когда права бойсуй, ныхасӕн зӕгъӕм, нӕ, мӕ нӕ судья права дӕтты, фӕлӕ машинаимӕ заявить бутери нӕ права райста. То есть не наложен на наша система. Если у нас будет такой ресурс, нашим службам будет возможность доступа к конфиденциальной информации, ее будет получать, допустим, главный судебный пристав, который сможет решить этот вопрос. Тӕрхондонон приставтӕм ма проблемӕ фӕзыны паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурсимӕ дӕр. Кӕд уыдон энергетиктимӕ арӕх ауадзынц рейдтӕ, фиддонтӕ чи нӕ фиды, уыдон рабӕрӕг кӕныны фӕдыл, уӕддӕр. Ӕмбырдӕн хатдзӕгтӕ саразгӕ банысан ӕрцыд, цӕмӕй Энергоресурс сног кӕна йӕ бӕрӕггӕнӕнты базӕ. Уымӕн ӕмӕ приставтӕм бавдисгӕ ӕххӕстгӕнӕн гӕххӕтты арӕх фыст вӕййы, бирӕ рӕстӕджы размӕ чи амард, уыцы адӕймаджы ном. Зонӕнтӕ раивыны хъуыддаг бирӕбӕрцӕй фӕрогдӕр кӕндзӕн куыд тӕрхондоны приставты, афтӕ республикӕйы иннӕ ведомствоты куыст дӕр. Гӕззаты Еленӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ цалцӕггонд цӕуы Сиукъаты бинонты хӕдзар, кӕцы бахъыгдард августы хӕсты рӕстӕджы. Ныр уыдон ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц куыстыты фӕудмӕ. Хӕдзар федта Кокойты Анжела. Гаглойты Хазбийы уынджы 74-ӕм хӕдзары цӕры Сиукъаты Мисурӕт. Уымӕн 2010 азы августы хӕсты рӕстӕджы знаджы артиллерийы комкоммӕ ӕхстӕй ныппырх сты йӕ хӕдзары сис, балкон ӕмӕ рудзгуытӕ. Цӕрӕнуаты йӕ дзӕнӕттаг фырт бӕргӕ бацалцӕджытӕ кодта, фӕлӕ уымӕй сӕ уавӕр нӕ фӕхуыздӕр. Мисурӕт йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй бирӕ рӕстӕг цыдис хъӕстмӕ нӕ раздӕры президент ӕмӕ хицауадмӕ, фӕлӕ тыхст сылгоймаджы хъуыдыгӕнӕг дӕр нӕ уыд. Иунӕг рынчын сылгоймагмӕ ныр йӕ хъус дары йӕ хӕрӕфырт. Список дис хӕдзар на восстановление. Мы все ждали, что вот сделают, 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 и так и ничего не сделали. Сте это фаста уже Костаркутта узнал о том, что ее из списков выкинули дом. Сте ялапукуттар тафта хаштафаста им балтефарше, видарим балтефарше. Я крышу им боевен куттой. Ма крыша соростой фала, ми дегеште так гомеды ставта баззадыст. Просто под крышу подвели и все. Фӕстӕ Мисурати хӕдзарӕн сцалцӕг кӕнӕн тыххӕй курдиат ныффыста 2 017 азы уӕды хицауады сӕрдары номыл, фӕлӕ йын уӕддӕр ницы баххуыс кодтой. Ног президенты сывзарыны фӕстӕ Мисураты ныфс бацыд ӕмӕ йӕ бӕллиц нӕ фӕмӕнг. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕй райста йӕхимӕ, лӕмбынӕг ӕм байхъуыста ӕмӕ йын ныфс бавӕрдта баххуыс кӕнынӕй. Бибилов куы президент, уӕд ма иу хатт ма попыталась еще мадам Шнадова, чи зоны, дам Бибилов уӕддӕр сараза. Ма та ныффыстам дӕр письмо дӕр с уведомлением, все ма письмо рӕгмӕ хӕццӕ кӕны. Бацыдыстӕм райсом раджы. Буквально 5 минут не прошло, и она выходит и счастливая, довольная. Президенты бахӕсмӕ гӕсгӕ аразджытӕ ӕрӕджы ӕрӕвнӕлдтой Мисурӕты хӕдзар цалцӕг кӕнынмӕ. Сцалцӕг кодтой ӕмӕ фӕхъармдӕр кодтой хатӕны цар, хӕринаггӕнӕн ӕмӕ лоджийы. Кусджытӕ цалцӕг кӕнынц пырх балкон ӕмӕ ацы бонты сӕ куыстытӕ фӕуыдзысты кӕронмӕ. На следующий день начали уже работать. Бригада замечательно, все сделали как надо. Анатолий Ильич, большое вам спасибо. Сиукъаты Мисурӕтыл цӕуы 84 азы. Уыдон 38 азы цӕсгомджынӕй фӕкуыста Цхинвалы гуырӕн хӕдзары акушер-гинекологӕй. Ӕмӕ йӕ бон куыд цыдис, афтӕ лӕггад кодта адӕмӕн. Ныр та йын йӕхицӕн лӕггад кӕнынц ӕмӕ уый тыххӕй бузныг у нӕ хицауадӕй, ахӕм аудындзинады тыххӕй ӕмӕ сын зӕгъы арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». 77 азы рацыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты райдианӕй. Хӕсты амӕттӕгты рухс ном ӕрымысыны тыххӕй Цхинвалы уагъд ӕрцыд акци «Свеча памяти». Театралон фӕзуатмӕ ӕрбацӕуӕг адӕм ссыгътой цырӕгътӕ. Акцийы тыххӕй у Оттаты Аленӕйы репортаж. Дыууын фыццӕгӕм июны изӕры фыдохы ӕмӕ мысӕн боны размӕ Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты райдианӕй 77 азы кӕй рацыд, уый банысан кӕныны охыл нӕ горӕты дӕр уагъд ӕрцыд акци «Свеча памяти». Ацы хӕст уыдис дунейы ӕмӕ Советон Цӕдисы адӕмты царды дӕр иууыл стырдӕр тугкалӕн хӕст. Акцийы хайадисджытӕ ссардтой, фыдтуг рӕстӕджы дунейы адӕмты фашизмӕй чи бахъахъхъӕдта, уыдон рухс нӕмттӕ. Фыдохы ӕмӕ мысӕн боны акцийы хайад райсынмӕ чи рбацыд, уыдон се ппӕт дӕр ссыгътой цырӕгътӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ судзгӕ цырӕгътӕ равӕрдтой ахӕм хуызы, ӕмӕ сӕ рауад ныхас «Помним». Куыд ничи ӕмӕ ницы ферох ахӕм символ. Уыцы изӕр фӕзуатӕй хъуыстысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ хӕстон азты зарджытӕ. Вечная благодарность Родины за сегодняшний день тем, кто не вернулся с той долгой, тяжелой войны. Акцийы хайадисджытӕн сывӕллӕттӕ лӕвӕрдтой дӕгъӕлтӕ ахӕм фыстытимӕ: «Баууӕнд бӕллицыл», зӕгъгӕ. Фӕлӕ сӕйраг уый уыд, ӕмӕ судзгӕ номарӕн цырагъ кӕй ӕрластой Мӕскуыйӕ. Культурӕйы министр Зассеты Жанна банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы бон советон адӕмы историйы у сӕрмагонд. Уымӕ гӕсгӕ мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй хъуыды кӕнӕм нӕ хистӕр фӕлтӕры, нӕ ветеранты хъӕбатырдзинад. Йӕ ныхас ницы у хӕсты райдиан, фӕлӕ куы хъуыды кӕнӕм ӕрмӕст Ирыстонӕй шол хӕстон ацыдис, уӕд лӕгзӕрдӕ кӕрдзӕн. Мӕ мухӕн бор нӕй ма усы бон рух кӕнӕм. Уымӕн мӕ мухӕн хӕст ӕнчун зӕгъӕн нӕу сымох уӕ хистӕртӕ, кӕстӕртӕ дӕр базыдтой хӕст чи у ӕви хъыгагӕн. Кӕйдӕриддӕр хӕзары Стыр Фыдыбӕстон хӕсты тыххӕй хъуыды кӕнынчы, мӕ Ирыстон тохӕм хӕзар нӕй, кӕм нӕ хъуыды кӕнынч, уыдон хъуамӕ абон срагъы ссузой мӕ сӕ рудзынджы цуры рывӕрой. Чи зоны, мӕ усы бӕсты ӕбӕрӕг сӕфт чи фӕкодта, мӕ хӕсты чи фесӕфти, уыдонӕн ном гыццыл сӕ цард фӕхуыздӕр уа, фӕрухсдӕр уа. Мӕскуыйӕ ӕрластам сырагъ. Тыхджын зынтӕй ӕрластам, фӕлӕ хур ластам. Мӕ Ирыстон сӕ сӕрӕнбон бирӕ усы сырагъмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты иууылдӕр. Сӕ сырӕгътӕ ссыгътой ӕмӕ сӕ хӕдзармӕ дӕр ахастой. Йӕ истори чи рох кӕны, уымӕн фидӕн нӕй. Ӕмӕ хъуамӕ хъуыды кӕнӕм, мӕнӕн мӕ фыд Цӕгат Ирыстонӕй Ленинграды онг къахӕй фӕцыди немыцӕгты имӕ фӕдыл, семӕ хӕцгӕ къахӕй уырдыгӕй уырдӕм. Ӕмӕ ӕз уый куыд хъуамӕ ферох кӕнон, ӕз уый хъуамӕ дарон мӕ зӕрдыл, стӕй Цас аскъуыди, цас адӕм амарди. Ӕрмӕст Советон Цӕдисӕй цал милуан амарди. 70 милуан мӕнӕ не сты. Бирӕ паддзахадтӕ куаиккой уыйбӕрц, фӕлӕ сын нӕ уыд фадат. Мах ма хъуамӕ рох кӕнӕм. Цы рцыдис, цы стыр трагеди уыди, уый, цӕмӕй дыккаг хатт мауал ӕрцӕуа. Абон ацы хъуыддаг кӕй сырӕзти, уый дӕр дзурӕг у ууыл, ӕмӕ мах иубонон кӕй не стӕм, фӕлӕ мах ӕнустӕм кӕй хъуамӕ дарӕм нӕ зӕрдыл стыр цаутӕ ӕмӕ нӕ адӕмы фидӕныл чи дзуры, ӕмӕ нӕ адӕмы фидӕн кӕй мысӕм, уымӕй цы стыр фидӕн араздзыстӕм, нӕ уыдон ма хъуамӕ рох кӕнӕм. Нӕ абоны фӕлтӕрӕн сӕрибардзинад ӕмӕ сабыр цард чи рхаста, дунейы адӕмты фашизмӕй чи фервӕзын кодта, уыдон ном хъуамӕ цӕра ӕнустӕм ӕмӕ сын нӕ кӕстӕртӕ зоной сӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй. Отаты Алена, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ Советон Цӕдисы иннӕ адӕмтимӕ тохы быдырмӕ фӕцыдысты мингай ирон лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ дӕр, ӕмӕ сӕ фылдӕр сӕ сӕртӕ нывондӕн ӕрхастой райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау. Къаддӕр хъӕбатырдзинад нӕ равдыстой, фӕсчъылдым чи фӕллой кодта, уыдон дӕр. Уыцы фыддуг азты тыххӕй сты йӕ хъуыдытӕ журналист Лохты Джамбулатӕн. Уыцы бон 1945 азы 12 июны фӕссихор сау хабар ӕрыхъуыст Ирыстонмӕ дӕр, райдыдта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст. Адӕм цавддурау фесты, фӕлӕ карды бын уӕууытӕй нӕу, ӕмӕ ирон сахъ фӕсивӕд дӕр араст сты тохы быдырмӕ. Даргъ, уӕззау ӕмӕ фыдӕбойнаг уыдис советон хӕстонты фӕндаг, фӕстӕмӕ куы алӕууыдысты, стӕй та размӕ, Кавказы урссӕр хохрӕбынтӕй Берлинмӕ куы бырстой, уӕд. Поэт сӕу загъта, зӕххыл цы стырдӕр хӕст ӕрцыд, иу ирон туг дӕр ныккалд, тохы быдырӕй дардыл айхъуыст ирон хӕстоны ном. Уыдон хъӕбатырӕй тох кодтой ӕппӕт фронтты дӕр: Брест ӕмӕ Смоленскы, Мӕскуыйы бынмӕ ӕмӕ Ленинграды блокадӕйы, Кавказы хӕхрӕмынтӕ ӕмӕ Кубаны, Керчь ӕмӕ Новороссийскы, Украина ӕмӕ Беларусы. Знаджы сырдтой йӕ лӕгӕтмӕ Будапешт ӕмӕ Прагӕйӕ, хӕцыдысты Польшӕ, Югослави, Франц, Итали ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты партизанты къордтӕ. Зынгӕ советон фыссӕг Петр Павленко уыцы рӕстӕджы афтӕ фыста: «Дзырд ирон кадджынӕй фӕлхатт цӕуы фыдыбӕстон хӕсты ӕппӕт фронтты дӕр, уымӕн ӕмӕ ирӕттӕ сӕхи равдыстой хъӕбатыр ӕмӕ намысджын хӕстонтӕй. Хӕсты фӕудмӕ ирон адӕмӕй Советон Цӕдисы хъайтары ном лӕвӕрд ӕрцыд 34 адӕймагӕн, дыууын афтӕнӕм инӕлӕрттӕ уыдис. Тохы быдыры сӕ хъӕбатырдзинадӕй номхӕссӕн фесты Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъайтар, Монголты адӕмон республикӕйы хъайтар, армийы инӕлар Плиты Иссӕ, Советон Цӕдисы хъайтартӕ, инӕлар-булкъонтӕ легендарон Ксанти, Мамсыраты Хаджи-Умар ӕмӕ Хетӕгкаты Геуӕрги, инӕлар-лейтенант Косойты Айтег, инӕлар-майортӕ Карсанты Хъазбег, Сланты Ленто, Харебаты Алекси, Хъараты Георги, Мамсыраты Къоста ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сӕ лӕгдзинад дардыл айхъуыст Советон Цӕдисы хъайтартӕ Кобылты Сергей, Козаты Алыксандр, Къесаты Астан, Остъаты Алекси, Гагкайты Алихан, Ӕхсараты Энвер, Сабанты Григол, Цхуырбаты Иван ӕмӕ ӕндӕртӕн. Адӕмӕй рох нӕу Козаты Шалико, Дзотты Лавренти, хъӕбатыр ирон чызг Баситы Чабӕхан ӕмӕ ӕндӕрты сгуыхтдзинад. 1944 азы иу тохы рӕстӕджы ирон хъӕбатыр Милдзыхты Хадзымырзӕ йӕхӕдӕг скуынӕг кодта знаджы 108 хӕстоны. Денджызы фыдгул знӕгты ныхмӕ хъӕбатырӕй тох кодтой Хъоцыты Къоста ӕмӕ Хъесаты Астан. Знаджы ныхмӕ уӕлдӕфон тохы расгуыхтысты Советон Цӕдисы хъайтартӕ Дзусты Ибрагим, Харебаты Алексей ӕмӕ Цоциты Васил. Тохы быдыры номхӕссӕн фесты булкъонтӕ Гасситы Виктор, Есиаты Хъасболат, Санахъоты Гри, Гаглойты Никъала, Гасситы Федыр, майортӕ Бежанты Димитр, Джиоты Тарас ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Ӕгас бӕстӕйыл айхъуыст Гӕздӕнты Асӕхмӕт ӕмӕ Тъасойы авд фырт ӕвирхъау хабар. Нал ӕрыздӕхтысты хъазуат хӕстӕй Кобегкаты авд ӕфсымӕры, Хистанты ӕхсӕз ӕфсымӕры, Темыраты ӕхсӕз ӕфсымӕры, Тедеты фондз ӕфсымӕры, Гуыриаты фондз ӕфсымӕры, Бесаты фондз ӕфсымӕры, Дзебысаты фондз ӕфсымӕры, Хъалӕгаты фондз ӕфсымӕры, Хуыбецты фондз ӕфсымӕры, ӕхсай ирон бинонтӕ хӕсты фесӕфтой фӕйнӕ цыппар фырты. Фронтмӕ чысыл Ирыстон афӕндараст кодта 94 000 хӕстоны ӕмӕ уыдонӕй фӕстӕмӕ нал ӕрыздӕхт 58 000. Ӕнӕзӕгъгӕ нӕ сылгоймӕгты тыххӕй дӕр. Сӕ нӕмттӕ мысинаг сты Ӕлборты Тамара, Уаниты Лохты Вера, Алтухова Александра, Гергаулова Евгения, Хъӕцмӕзты Люба, Козаты Аминӕт, Хъотайты Анастасия, Кудякова Евгения, Лазаренко Хаситы Тамара, Ляшенко Вера, Мебурдутова Екатерина, Миндиашвили Надежда, Славинская Вера, Тедеты Надежда, Цъӕхилты Анна, Мария ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕн. Къаддӕр нӕ уыд сӕ бавӕрд уӕлахизы хъуыддагмӕ фӕсчъылдымы фӕллойгӕнджытӕн дӕр. Ӕппӕтдӕр фронтӕн, ӕппӕтдӕр уӕлахизӕн ахӕм хъуыдыимӕ фӕллой кодта алчидӕр. Сылгоймӕгтӕ бон быдырты ӕмӕ фосдарды фермӕты куыстой, ӕхсӕвыгӕтты та фронтӕн хъарм дзаумӕттӕ быдтой. Сӕ ӕдых, куыствӕллад ӕмӕ фӕлмӕн къухтӕй уарзт ӕмӕ хъармдзинады ӕнкъарӕнтӕ хастой нӕ хӕстонты зӕрдӕтӕн. Лохты Джамбулат, Ирина Гогинова, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 15, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 15, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 15, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 15, изӕры рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 26 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 16, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕрдо фембӕлдмӕ эфиры.